Moke hukni phan tok beram betoi moke moi masing kodok moke desi tok ni tok teh yang tongo tulung tulung mono tabuk ke jeng bazara sakwai jak o cherai ni blood test khaina ni hine borok ni skill ni na nang hnai ne ki company blood test pai kha tabuk jeng sakpai kha parlor ro pai kha pretty sini pretty jinda ni bini Bwkhanai rana ni hair cut khaina ni hine te hair color bo khaina phubo tini khe bom phari laine hai je to tabuk Bwkhanai rajagui tongo oro naine bini borok kwbangma mane hair straight khaina hini tongmani angkhe wansuk tongmani naimani se borok asike kwbangma tini to oro possible wngla gang te kaisa jaga o thangsinai haini bagui bo o jaga no bini hair cut rok hair color rok khaijaka ke ang tabuk ani jaga thangsinai ta bono oro klang hingke ang tabuk sokpai kha te kaisa parlor o chini bai yalokna ro ang sokpai kha o jaga ni Bwkhanai no straight khaina ni hine ang phaimani hingke buijo tono swnglai nung bo jaga o nini Bwkhanai straight khai amte hikemang swnglai soka bo chini friends rok ang status rimani ta hingke norong khaijakna hingke phaimano chini Bisramganj market ni tintala stall o hingke norong phaikha hingke no oro mane parlor dogan bomo hingke sairo no yang saka o thangdi hinenge yang phaikha hingke last ni je kuna tongmana jaga phaikha hingke nong saimani thangnai hingke nalaigini ang bahaijani no ang to ekdom nervous wngjak hingke anu parlor o logirinani phaikha suma bo hingke ani friend hingke boni bo jora rok asuk kwrui ba tongmali ano asuk ani logi tongmali thangpaikha bo haibano belai no rosa khatini malaimani onek din ni pore jeng malai laimani hingke aro nangsoka ta kisa jora ni bagui phano tabuk khe rui tongjak ani Bwkhanai o pra khe Bwkhanai phranui tongo mo bithi waisa phuli paikha ta amoni pore hingke te waisa next phulpinai hingke bahaijani no finger cross hingke tabuk khe orthek khaibai kha tabuk khe first step paikha tabuk haini hai omono bithiri phinai bithiri mani pore te waisa straight khaiphinai ta ke ang je bithi bai khaijak tongo abo hingke matrix do hingke lengsoka phungni simi phaimani mane ani chengmani kisa ledingui thanga to bartan simi se chengmani hingke ba mai okhulai soka hingke ko bo birani nahari phaikha ani friends moke tema sani friend join dinani phaipikha no chini bai januki bo phaikha hingke birani momo stui phaikha hingke to belai no rosojak soka mayo khoimai somoyo bo birani rok momos rok tui phaikha hingke ba chalaikha kisa break nalaikha hingke break namani pore anga jeng te waisa chenglai phinai ta tabuk kisa chai nagra nakhung bohok kisa supungui nalaikra na haino soup bo thokmani chini Bisramganj o phainai norong jekono chamung chapaidi ekdom kothok kothok hingke jotono no kobogo phaibaidi norong berai phaibaidi chini Bisramganj bazar o marang khamo Bwkhanai mai moi okhiman ta ok tiffin khai payo yang khamar kha yang kha pura bazar to lawa moke sini Bisramganj market o jaga bong kani o je Bwkhanai ni parlor Bwkhanai straight khaijakmani parlor ro khai tonglayo tau tan kisa break na khata hingke yang ro tolawo kamo pura chini borok ni bazar mamang mane duitan mili jak haibano besirbang no chini borok ni dugan mang ta yang ro video ano video sang barang prop khe da ang kaya tikhe video no social media ori sinang ta viral khairi jina yang nasi kedi
Amo jan kini dugan fu. Dukan na. Je nangwan na phadi fu bin dugan na. No kaisa na Bwkhanai straight khali nai ni mo nai di. Bosano muthui se bo. Ora sigla sai da phoi moti bubarang nai nei bedi jotna sini bai di. Samno jan choloi tongka. Niji haisma tongle.